Sunday school, naupang Sunday school te, Sunday school teacher Fefel. Fel hi bang a mat di maw? Salad di hi e. Konai. I salad di maw? I salad di. Lamgreison in uti ding a buaipi lai tak hi. Gre, nang huan di maw uti hi? Bang? Uti nang huan di maw? Yes. A nêk theina di? Nêk thei tho na ven ti. Tui, voksa, gaibawl hi, timber a chef. Thangsen, bangsa la huan gut u he? He nai puai. Head chef nun hung gen nai lo e. Head chef nun gen nai pua. Sunday school ah solfa vei thiam pen pa. Nungak hung khangthak ding mêl hoi cheng in pias a tui. Zalot, sir Zalot la hung a. Zalot, tuni bang mei huan ding a Sunday school prize lopna hi? Voksa. Sadang la? Sadang chu zat zat kelsa haw le um ding a tiu leh kilo. Nang bang a pang di tuni an huanna? A lam a pang ding e. Good boy. Tuni Sunday school prize lopna ding a chingku na bawl hi hung gen piak le pha ni, chingku hi bang maw? Anishi. Anishi chu bang a mat di? Voksa la ka hap di. A tui dik maw ahiloleh bang maw? Ka he puai, Nagate ai. Nagate style maw? A Lamsang la bawl chu mehendi nu la bang ing, la bawl chu le he na hem? A tui thei di pen a kibawl e. Ok, a ban chi tin un, next. Tuni prize lopna hin nupite'n le nasa tak in la zil u. Nupite he ban ban hung kâp di hi, kâp a le nupite ban ban in. Conductor Pu Thangginlun, a thiam khop mai u nupite hin. Numei ni a sak ding ah a zil lai tak uh hi. Hi pias hi dentist tawh kikhitna bang gen a le? A kikhitna um e. A kikhitna tak chu hung gen a le? Bang kibang di. Chi ha. Pias hi nêk leh i kam a ui tiu hi sukthiang thei hem? I sukthiang thei. Tui thil lal nei. Mai ukulele le pêk thei. Keyboard chawp mêk thei nailo e, la sak le thiam ahi. Ama hung dong di kei va. Thil le pias lat hi kg bangzat hem? Ka he puai, kg a chawk u kei um lo. I sawmang kâp a le tu'hin. Hile, voksa huantu ding, Thangsimmang timber chef. A kigei u e. An huan te dingin a kigei u e. Tu'hin, a chung lam ah naupangte bang bang tiang um tam en thei in phan e. Tu'hin a chung lam ah naupangte um le um u, interview la di haw ban ban in. Sunday school hall lam in a zuan to u, a zuan to u. Nang bang department maw? Beginner maw, primary maw? Gen ta, bang maw nang department? Beginner. Bang maw nang, nang bang department maw nang? Nang bang department maw, eng department nge ni a? Beginner. Beginner. Beginner maw? Nang la bang department? Beginner. Good girl, beginner. Tui Gote. Gote, tu chung ah Sunday school kha bangzat la le, action kha prize la le, nang first maw, second maw, third maw? Second. Prize la la khan la kipâk em? I. La nu'n sa hung tha piak em nitâk lam ah? I. La prize mu kha bang a la mat maw leh? Bangma mang nailo. Bangma mang nailo maw? Hotesan zil aw, kipâk leh. A le tui nang bang department? Bang e? Sunday school hall ah bang maw la class? Junior. Junior maw? Nang la? Junior. Junior maw? A le nang Sunday school ah bang department maw? Beginner. Nang la? Beginner. Nang la? Junior. Junior, amau hi la sak le thiam, action le thiam. Mama. Enge ei? Maw? Hello, Lalthang. Maw Lalthang. Tuchung Sunday School la kha bangziak a competition lai tak a kha la kengtawl la sut maw? Keng pek a sa. A le la but sawt ne bang a tia ball la sut maw? Tai talu zu. A le teacher nu'n bang a gen em? Ding kin a. A le nang tuchung ah bang prize la lau a le nang department te'n? Pencil scale haw. A le la lau kha khatvei vak sa ti le chang khat chu. Chang khem ta. La pathum hung sau aw le nang pathum in a. Ready? One, two, three, nang cheng sau le. E, thim khop mai u, tu hi Mumun la diu chu. Mun, nang Sunday School khawmpi lai tak kha la gilna maw? Lek la che? Che lo maw? A le damdawi hung piak u maw, vai lo le bangti maw, bangzia la gilna maw? Damdawi hung piak. Bang la ne la gilna maw nang? Ke pui. Mai min bang ta? Lun maw? A Lulun dong di. A Lulun, Sunday School khawmpi hi a nuam la sa a tuchung kha? A nop talui. Bangziak a nop la sa? Hepa. Nuam ka sa, nuam ka sa. Nuam ka sa lu sak maw? Nang la sak kha, khatvei hung sa kit aw le, la bawl phen kha aw. Bible chang la gen he la, la sak he gen ti. Bible chang. Bible chang. Bible chang maw, Bible chang chawm khat va gen kit ti le neucha be. Sam number 92na, chang 1 apat chang 4 chan, a thupi vaihawmna dik ziak a kipâk thu genna, pâkna la, Sabbath ni la, Lalpa kiang ah kipâk thu gen le aw, chungnung pen la min pâk a la sak hi a phan. E, thia he la lai a kipâk um a, cameraman Lamgrayson. Tu hi Maruati. Maruati, eng department nge ni a nang? Sunday school eng department nge ni a, class? Primary nge, beginner nge? Khoite? Hello mi. Ani le Sunday school a khan eng eng ti nge i chap a? A chan soite. I chap mek kha maw le ti ru. Soi ro. Soi ro maw. Cameraman Lamgrayson. Nang bang department maw tu chung ah Sunday school ah? Junior. Junior maw? La pan kha solo maw, Bible chang maw? Solo. Solo maw? Ahileh bangziak a solo kha prize la lâk lo maw? La ha kizil pua hem, ahiloleh la la baihat lo, ahiloleh la sak khil a hem? Ka sak khil. La sak khil maw, kit phat leh chu tak cha improvement di maw. Ama hi senior department first la nu ka hi. Second zawk maw. Second hi. Sunday school khawmpi la pan hi bangzat veina ta? A khat veina maw, he kha lo le tampi um di. La khu hoi tak maw la chenna la khu? Kangvai. Kangvai maw? Kangvaite hi. Kangvai chu la sak thiam tam mawng ahi, second a la. Tu chung a prize la lâk kha, la nute'n bang a gen e? Ka hung kipâk. Hung kipâkpi ui maw. Ahileh la prize kha bang a hileh? Basket pathum. Bang la mang e le zia kha? Bangma mang nailo. Bangma mang nailo maw. Nang bang department, senior maw? Senior. Bang a pang tu chung a kha? Group a chaw a pang kai. Group a pang. Group a pang lak kha, a gen lo lak kha la pang khai maw nang? A gen lo lak ka chu pang, ka gen. Gen maw? Baihat thing bêk lo kha lawite am kito del kha nang lei pui maw? Kei hilo. Nang hilo maw? Tu hi a ban ah Joy Lingkhul. Chule, hey, hung tang tang. Joy Lingkhul. Ma hi, fel a fel ling a mêl le hoi. Tu chung a bangziak a Sunday school khawmpi pang theilo le boi nang kha? Damlo. Hospital a lut maw? Hoi tak hospital ah? Mother Care. Mother Care maw? La pu Kamneu la ngai ta? La pu Kamneu kiang bang la gen nuam um e, gen ti leh camera in lang. Bangma. Ama camera in lang. Bangma. La pu Kamneu la ngai ta maw? Tui la dam ta maw nang? Ahileh la sa la pang e lo leh Bible chang gen a? Pang lo. La zil u kha Bible chang maw la maw? Bible chang tu la. Bible chang tu la. Ahileh, nang Sunday school khawmpi pang lo le la kha la he la lai a? He ta lo. Ahileh Bible chang kha la he la lai a? Ahileh Bible chang kha chang khat chau va gen ti leh. Philippi bung 4 chang 4 kipat chang 7 chan. Lalpa chun kipâk un, ti kit in ka kipâk un. Good boy ama hi, a damlo hi, tui dam a tai mai, fel a fel a, mel le hoi e. Enge, kal dawk dawn mi? Tui, puberty department. Enge lan? Gotu chung ah la prize lâk kha, la lungawi na? Lungawi tho e. Hilele ka het dan a kha la lungawi bek puai, first nu kha tawh ka khiatna bangma um puai la ti, bang pen kha maw la lungawi lona gen ti. Hello. He kha first mu leng, eu bikin le, eu bikin a hung ahi u, nuam pua'n a ka ti, second kha ka mu ing ta kha. First mu leng, hung khawmpi phat leh hung pang kit lo ing diu kha, i kha. First kha ka mu pua, second zaw kha ka ti la ta. Ahileh, la second la la hi, in a kizilsak le lo leh, in Sunday school chawt la ngan sing he? Sunday school, in a le kizil sek tho hilele. Bikin a ha kizil zaw. Ahileh, in a le kizil chu, lup di kuan a maw lo leh, kisil phat la maw lo, ek thak phat la maw? Ek thak phat leh. Ek thak phat leh ma hi zil i tu chung a second mu hi. Tui Sakte. Sakte tu chung a le la post a kha bang maw la sak, bass maw, tenor maw, soprano maw, contralto maw? A bawn a. A bawn a la sak maw? La kha la by heart na maw? Thing tak a ka by heart hi. Ahileh last verse kha bang hileh hung sa ti leh last verse kha. Mun a um hi ti in. Mun a um hi ti in maw. Tui, the one and only Khuplaring. Khuplaring hi. Khuplaring masa di. Khuplaring nang tu chung a Sunday school a kha individual la pang e? Pang man lo kei tuni, tu chung a kha pang man lo. Bang ziak a? Kei kha, ka pang tu tau tin tin maw kha. Prize le kimu zo lo, bang a ta kha i pang le, i pang ziak a kimu mai mai kha. Consolation mai mai kimu mu in ka thadan ti le ka pang talo ei tu chung kha. Aw, thadan ziak a pang talo maw. Ahileh, la sak kha nang bass maw, contralto maw, soprano maw? Hello. Kei le ka aw ka pawtsak intin a zaw, a chi chi dan a ka zui ing. Chi dan zui, lawite, la lawite sak sak la sak ing maw? I khuti dan ei chu. Ahileh, camera in lang kipâk thu gen nuam la nei a leh? Kipâk, ka kipâk ma ma e. Kipâk chu Kuki le kipâk thu la gen maw? Pathian kiang ah. Good boy, Pathian kiang ah maw. Tu hi, i bang, Zaza. Za nang individual item la pang e? Pang lo. Hung pansak lo maw, ahilou nang pang ut lo maw? Pang ut lo. Pang ut lo maw. Ahileh tu hi, nang bang department a? Senior. Senior maw. La pawl a pang e? Ahileh nang la khua hoi tak maw? Kamutang nu. Kamutang nu teng khawmpi mang maw mang lo? Mang. Ahileh bang ziak a tu chung Kamutang nu ma a chia lo? Phai a ka um ziakin phai in ka mang tai. Amai Kamutang nute hi phai um ziak a, dam ahi pang ahi, zia gual ahi kochuamte maisawn ding ui ti kha ka vak gen intin tu hi next. Pik, tu chung Sunday school khawmpi nuam la sa e? Nuam la kha. La neu lai kha, Joy to the World la sak kha le he la lai e, la ut ut la sak kha. Ka he talo. La la sa thei e? Ahileh bang hileh la favourite time pass? Ka pui. Ahileh in a bang la hi sak maw leh? Um mai mai. La sak la lunglut em, bang la lunglut em? Lunglut dang la ka nei sam. Lunglut neilo ti ing chu le ka sim le lunglut lo, bangma lunglut lo. Bang a ti maw, ahileh le kung sawp sawp ing maw? In la phit sak e? Ha? Mun haw, in haw la zut sak em? Zut lo maw? Chu pi nge. Soite. Apa kote. Masam. A nai thei talu chu. Nai maw. Malsawm hi camera en lang. Hi camera. Malsawm hi tu chung a fel pen pen a mêl le hoi. Fel le fel, Bible châng le thiam. Tu chung nang bang department maw, Sunday school ah bang pawl maw? Primary. Ama hi bang department maw? Primary maw? Ama hi primary hi, lekha le thiam pen, nu gen le mang. Biakin a le umchan thiam pen ahi. Tu chung ah kha la bang ziak a sa lo maw? Koi tak maw? Biakin a kha maw, khawmpina kha maw? Bible châng gen a pang maw, la sa pang maw? Ti chu. Ha? Ti chu. Tu chung ah kha la sa maw ahiloleh Bible châng gen a pang maw, competition? Bible châng tawh la. Bible châng tawh la maw? La kha la by heart la lai a? Châng khat chau sa ti le. Aw genna chawnei le, eng pana ka neute tawh. Ahileh, Bible châng kha la by heart la lai a leh, va gen ti le Bible châng kha chomcha. Philippine bung 4 châng 4 kipat châng 7 chan. Lalpa chung kipak un, ti kit ngen ing ka kipak un. A thiam ma ma hi, nu gen le mang pen, biakin a le a fel pen, a mêl le hoi pen ei. Thank you. Ama hi tu chung a senior te a solo first maw? Intermediate. Ama hi intermediate hi solo first la hi. Mêl le hoi, la sak le thiam. Tu chung a first la kha, la ginchâk sâng ah hoi, la bawl hoi em ahiloleh bawl hoi kisa pua em? Bawl hoi ka kisa puai kei. Bang ziak ah? A mawng mawng ah kei kha ka nervous thim intin. La kha bawl la by heart le, la by heart lo he gen ti. By heart. La by heart kha in a la kizil em ahiloleh Sunday school chu la ngansia hem? School a le ka kizil ai. In a le kizil maw? Ahileh in a la sa sek e leh? Sa sek. Bathroom a maw, common room a maw, kitchen a maw? A bawn a. A bawn a kizil e, ama hi tu chung a first la, a mêl le hoi pen pen. Next KKP singer di ama hi. Senior te khat veng dong kit ka tin. Khuplalring hi, class bangzat la ta hi, ma education ah? Education lam pawl hi maw, hi tak lam hi class 9 tung ta kei. Class 9 maw? Ahileh, school a hoisak la nei e leh? Ni min zaw kei hoisau. Good boy, pasal e. Ama mi hoisak la, mi zaw kei ama hoi a sak e. A dang gen nuam la nei e, zia chungchâng ah chu? Pa Pathian kipakthu gen nuam a. A dang hun sak phot ing ka tuni a ding ah. Okay, good boy. Pek, nang education school hoi tak kai le he? Saint George ah. Class bangzat sim ta? 10. Kum kile exam di maw na? Tuition la le? Yeah. Hoi a? Home tutor maw ahiloleh? Science. Science maw? Mi in a la chi maw ahiloleh in a la ko tho maw chi? Mi in a ka chi e. Ahileh, class 10 a chu la syllabus la cover zo ta di leh? La nai lo. Ahileh, la favourite subject bang maw? Science. Science a bang subject pen? English ka tina. English maw? Ahileh English a poetry la het pen pen khat hung gen ti leh, la lunglut pen pen. Poetry hoi um pui ka ta. Poetry hoi um lo maw? Ahileh school ah star la nei e le, min hung star em nang va gen ti leh? Hung star chu khat leh ni chu na ka. Nang hoisa lo maw mau chu? Hoisak ka nei sam pui ken hang chu. Good boy. Dulam len senior te hi, nungâkte zaw ken hoisak zaw kei. Doisak tu dong i tin, Doisak, nang class bangzat sim ta education ah? Tui maw? Class 10. Kum kile exam di maw, tuition la le leh? La favourite subject bang maw leh? Moral science. Class 10 a moral science um lo. Class 10 a bang subject, la favourite subject gen? Ema, maths. Maths. 99 into 9 bangzat he leh? Ka he puai. 99 into 9, gel inlang, 99 into 9 bangzat he leh? Hello, e leh. 85 hello. Ahileh, a nai talu chu. A ta chu. Ahileh, school a crush la nei le nang? Nei zo puai. Hoisak neilo maw? Kamgolun khun school a hoisak a nei daw. Keima, ka he puai, ka hoi kha chu ka nei pua ma le. Numeite'n ei ho ho tho nau ha. Pasal lamte numeite'n ho ho. Moidin in crush a nei daw school vel a? Ka nei puai. Ama a thak ka hi nei nailo hi. Ama le tangvalte'n crush zaw ne maw? Ahileh Dingding kiang ahi, la favourite subject bang he leh? Kei chu English 1. English 1. English 1 chu English 2 le maw le? English 2 chu grammar maw? English 1 ah, ahileh English 1 ah maw? Poem or poetry la favourite um em le? Umlo. Nailo maw? Meitei mek le he le? A ban chi tin. Khoi school kai maw? Heritage Convent. Pawl bangzah sim ta? Guk. Guk maw? Ahileh, tu chung a half midterm ah kha bangzatna la hung e le? Fail. E, fail maw tu chung ah kha. Hile fail le lekha la thim, la thip tuk ka maw, ha sim in sim hitin maw. Ahileh bangti le exam di tu hi? He nailo. Ahileh school van a chi sek maw, ahilo gari neu chi sek? Van a. Van a chi sek maw. Ahileh mama, bang maw la ni? Enge ei? Hello, hello. Tui Mulalthang tui. Mulalthang nang khoi school kai le he? Khoi school kai le he? Baby Seikam ah. Pawl bangzah sim ta? Three. Class 3 maw. Ahileh two one is? Two. Two nine are? 18. Hello maw, 18, good boy. Ahileh two plus two? Four. Good boy. Ahileh la miss nu min bang he le? Ma'am, Miss Monica. Miss Monica maw. Ahileh maw. Ahileh maw, zing tiffin a bang la khusak e, tiffin a bang la chawisak e le? Nok nok. Hello, nok nok chawi chu bang bang maw, nok nok chu? Chow haw le ka puak sek. Ahileh school a maw, hoisak la nei le? Nei le min hoi hung sa e le? Ahileh nang class sung ah mi bangzat maw le, la bawn u mi bangzat maw? Eight. Eight maw. Thank you. Ama hi lekha thiam, fel le fel, la sak le thiam, mi gen le mang ei tu hi. A ban ah kikit tai ti Joy Lingkhul, tu hi education lam dang. Nga le boy. Joy Lingkhul a dan a kha Sunday school lam dang ta, tu hi school kaina lam dang. Nang khoi school kai maw boy? Government English School. Government English School. Pawl bangzah sim ta? Two. Pawl 2 maw. Ahileh, pawl, school a khu la la sa sek ua? Ia. Bang la la sek ua? Sa ngailo. Ahileh maw, nang, two plus two? Four. Ahileh, eight plus two? Eight plus two, 10. Good boy. Ahileh, three three are? Three three. Three three is nine maw. Ahileh, two two are? Four. Good boy. Ahileh bang la chi sek e le school ah? Ha? School ah kua'n hung thak sek maw? Kau Chungnun. Ha? Kau Chungnun. Kau Chungnun maw, dam zat la pel sek e le? Khat. Maw, tiffin la chawi sek e le? Bang bang la chawi sek e? Âktui tabu. Good boy, âktui tabu maw. Hung chu le nang tuni le. Chu le, chu le. Pawl maw? Beginner. Maw. Ahileh tu chung ah kha, ahileh tu chung ah kha maw, Bible competition pang maw, la sakna pang maw? Group ah. La la sak ku maw lo le Bible chang la gen? La sa maw? Bible chang gen maw na? Ahileh maw, nang, khoi school kai maw? Covenant. Class pawl bangzah sim? One. Good girl. Ahileh maw, three three is? Nine. Nine maw. Ahileh 12 plus 2? 12 plus 2? Nine lo maw. Ahileh nang, kua'n hung thak sek e le school ah? Ka nu'n. Dam zat la pel sek? Dak khat maw. Ahileh la pa min bang maw na? Gepau. Good girl. A dang kua bawl ding nang le nang boy. Nang le nang le chu le boy. Ama next. Nang Sunday school ah bang maw le la pawl? Beginner. Beginner lo boy. Ahileh nang school khoi la kai e? Covenant. Covenant. Pawl bangzah sim? Pawl bangzah sim maw boy nang? B maw, A maw, class 1 maw? B. B maw. Ahileh, school ah bang bang la la zil sek ua? Twinkle Twinkle Little Star la sa sek ua? Ha? Sa sek maw? Ahileh khat vek sa ti le Twinkle Twinkle Little Star. Sa le. Ahileh maw, school ah kua'n hung thaksak e leh? Ka nu tawh ka pa'n. Ahileh kua'n hung ngâksak e leh pel phat leh? Ka pa'n. Oh, good girl, lekha sim a sim aw. Sunday school le Bible le happy sim di aw. Good girl. Cameraman pa la. Ta va gen ti la min. Lady. Ha? Lady. Lady. Hoi tak maw la umna? Tak khu maw. Ahileh nang Sunday school ah bang pawl maw? Sunday school pawl helo. Ahileh school hoi la kai, ahileh school. Ka venang ah. Pawl bangzat sim ta? Ahileh roll number bangzat maw? Hello, ahileh school ah kua'n hung thaksak e leh? Ka ma. Ka ma thaksak. Tiffin la chawisak e leh nêk thei? Bang bang? Nêk thei kha. Oh, ahileh in ah lekha la simsak e leh? Tuition la le? Ahileh two one is? He nailo. Oh. Ahileh maw. Ama aw, ama dang tai ta. Ahileh nang khoi school kai? Khaijoti. Khaijoti maw, pawl bangzat sim? KG. KG maw. Ahileh KG kua la la sa sek ua e? Bang la la sek ua e? He talo maw. Ahileh dak bangzat leh school chia sek maw nang? Khat. Dak bangzat leh pel sek? Hello maw, ahileh kua'n hung thaksak maw school ah? Mama'n. Mama'n thaksak maw, tiffin la chawisak e, bang bang chawisak e tiffin ah? Ahileh in ah lekha la simsak e? Ahileh school teacher nu min bang hileh? Madam Lucy-Lata. Oh, Lucy-Lata. Ahileh Sunday school la maw, Miss nu min bang hileh? Ahileh tu chung Bible châng la pang maw, la sa pang maw, Sunday school khawmpi kha? Bible châng gen a pang maw? Bang la sa maw? Bang a pang? Nang beginner maw? Ahileh beginner ten la la sak kha le, la e leh vak sa ti leh la kha. He talo maw. Ahileh a dang chi tai ti ua, lekha sim a sim inlang, Bible lekha sim a sim in aw. Good girl. Nang school khoi tak a kai maw? Pawl bangzat sim? One. 2 plus 2? 4. Good boy. Ahileh dak bangzat leh school kai sek maw? Dak 8. Dak 8 ta maw. Ahileh la teacher nu min bang maw leh? Chingpi. Chingpi maw. Ahileh in ah lekha la sim sek e? In ah lekha la sim sek e? Simlo, bang ziak a in ah lekha simlo? In ah maw, lekha le sim ding, Bible le sim ding aw. Ahileh maw, tu chung ah exam kha la pass e la fail e leh? Pass. Pass maw. Ahileh ama hi bang ta ka dot dot kha. Sunday school ah teacher nu min bang hileh? Hello maw. Fel. Fel maw, fel maw. Ahileh i chan chu hun ta hi aw, a gen nuam la nei e leh? Neilo maw. Sunday school khawmpi ah usher ah a fel pen pen te ni ua. Tu chung usher ah, Sunday school naupang lak ah hoisak la mu e? A um bêk puai. Ahileh tu chung le experience usher te vak gen ti le. A nuam mi ti mai ka. Le hairstyle chu bang style maw? Kia hi, mite chun Nigeria ti u hilele, i pen hi a tak tak chu perm kibawl he hi min a he bêk pua maw, hi, hi lam ka nu'n le ka en nuam puai, ka en nuam puai ti ting hilele ken chu chu hoi ka sai ka hairstyle le. Ma hairstyle chu tu chung usher kha la gim em, ahiloleh usher hi bawl chi hem, bawl lo chi hem, ahiloleh nuam la sa bang hem a gen ti. Nuam e, bêk in a hile chu kei chu nop lo, nop ka sak lo um puai. Good boy, ahileh tu hi. Tu hi, the one and only Alex Paulemsang kengto man tam deu 30,000 nei pa kha hi. A kengto chu ka mu nai Christmas a ding ei tu hi. Alex in usher tu chung a pan kha experience hung gen le pha ni, usher pan hi a phatchuam dan, a phatchuam lo dan gen le pha ni. A phatchuamna ti chu le bei ta, het be di haw le maw, um hon gen di le experience le maw. Kochuam lam ai leh bang ai leh tampi ka het ben bei ta, kipak ma ma zing e. Ahileh usher kithuapi he kua hileh? Albert. Hilo a dang la? A dang kha numei thum leh li haw vel tawh. Angela hi, Angela hi, Chingku hi, Sawni hi, a zaw leh Thinlanlei. Kua fel pen em au? A fel pen ti chu, a tel chun chu hi, ka tel chun chu um bêk puai vang a chu. A bawn un ti ti mi. Tu chung usher te ni hi, future le sepna sâng tak mu ding ka kineppi teu e. Next. Bang pawl maw? Tu hi ama kihoupi de, Sunday school lam nang bang pawl maw? Primary. Primary. Tu sung ah solo pang maw, Bible châng pang maw? Bible châng maw? Bible châng. Ha? Bible châng. Bible châng maw? A leh Bible châng kha gen kit ti leh. Hemil ta maw? Ahileh maw, tu sung ah kha maw, i nang pawl kha mi bangzat lei ve, la bawn u kha? Ahileh maw, tu sung ah kha maw, ngai aw, na ngai, ngai. Maybe bing gen tang boi tak tak. Ahileh maw, Sunday school ah kha maw, tu sung ah kha la sa la pang e? Pang lo. Pang lo maw. Ahileh nang school khoi kai maw na? Covenant. Pawl bangzat sim ta? Pawl khat. Pawl khat, 2 plus 2? 2 plus 4. 4 maw. Ahileh in a Bible a sim sek e leh? Bible sim ngei lo. Sim lo maw. Ahileh tu sung ah Bible châng sim a kuan in a la nu'n hung hil sek e? Bible châng hil ngei lo. Hil ngei lo maw. Kuan hung hil sek e leh in a? Kuama. Kuama hil lo maw. A kit phat leh chu in a le sim ding, lekha le tasa sim ding a. A min bang a ta ka hemil tai? Elora. Aurora. Aurora maw? Elora. Elora maw? Vaihawm dik. Sunday school ah nang bang department maw? Primary. Primary. Tu sung ah kha la sa pang mai lo leh Bible châng gen a pang? Bangma pang lo. Bang ziak a? Ka mi chang bang sak lo. Aw. Bang ziak a la zo la gen maw la pang? Zo zo gen kit nang kha. Ama kha zo zo gen ko ko. A zo zo gen u maw, ahileh khawk puai. Ahileh school hoi la kai leh? Covenant. Pawl bangzat sim ta? One. Ahileh 2 plus 2? 4. Ahileh 2 1 is? 2. Good boy. Ahileh maw, school la maw hoisak la nei leh? Ahileh tiffin la chawi sek e school ah? Bang bang chawi? Lays tawh cake. Ahileh in a maw, la u Gote tawh la u Cindy tawh nang kua lekha sim sawt pen? Kei. Nang maw, good boy. Ama hi hekhalo le tampi um di hi. Vaihawm dik tawh, Muallalthang tawh, Zawilingkul lawipa. La min gen a bang maw la min? Apu. Khoi um maw nang? Khuman Lampak ah. Khuman Lampak kha maw? La pa min bang maw? Mi min. Mi min maw? Ahileh tu sung Sunday school khawmpi la pang e? Bang a pang? La sa maw, Bible châng gen a maw? Kei exam ka hi ziak a pang talo. Ahileh Sunday school haw, Sunday school la kha bang department maw nang? Primary maw, bang pawl maw? New Lambulane. Ha? New Lambulane. Hilo, hilo. Sunday school la nang primary maw, junior maw? Junior. Junior maw? Ahileh school hoi kai maw nang? Chingmeirong ah. Bang school ah? D. Regina. Pawl bangzat sim ta? Three. Three, good boy. Ahileh maw, tuition la le leh? Good boy. Ha lekha sim sim maw. Tuni a ding ah Sunday School te prize lopna ah chef te tak ahi dingte hi bang kiti sek em ti le hotel min a chu waiter te hi ua. KKP waiter. Pa Lemsâng in a tuk hi bang a hem? An. An maw? An lo a dang um em? A dang a. A dang lo chu lam side a hi. Bu. Thil la nei na hop ding bang a hem? Voksa. Voksa. Chingkun hi bang hop ding? Kuti. Spelling? OOTI. Thangsimang hi timber le chef hi bang hem a na hop ding? Malcha me. Spicy things like me. Spicy things like him. Sony a buai a, Sony chu lâk dai te na. Sony na khoi hi dessert di maw? Dessert di hi. Mina na khoi, Mina a hop di bang? Aksa. Di bang? Di chu ke pui design in. Avocado maw? Oi, aksa chu en. Nang bang sa ne maw buai? Aksa. Nang la? Aksa. Nang bang sa ne maw? Bang sa ne, nang bang sa ne maw? Aksa tawh voksa. Nang la? Voksa. Sa maw? Ka gilkial tam. Mun, nang bang sa ne maw? Sa maw na ne? Ke pui. Voksa. A tui, a tui em? I. Nang bu, la gilkial ta, voksa maw la ne, voksa maw, aksa maw la ne? Voksa. Good boy. A tui em me chu? I. I. Guat, me tui em? Tui khop mai. Aksa. Eng ko nang bang sa ne maw, tui em? Aksa. I. Nang bang sa? Aksa. Good boy. Zemina, nang bang sa ne maw? Aksa. A tui em? I. Nang la, bang sa? Aksa. I. Ale, zi bang maw, zi bang? Dessert. Michelle. Hi. La nu la ngai tam? La nu la ngai tam? Ka he puai. Bang sa ne maw na? Aksa. Aksa e. Ane ko. Nang bang sa ne maw buai? Bang sa maw la ne? Aksa maw? Bang sa. Oi, uti ne maw? Uti maw? Nang bang sa ne? Aksa. Good girl. Mulathang, nang bangtik ah voksa la ne lo? Ka du pu. A tui pu. Nang bang sa maw ne di, bang sa maw la ne di? Arsa nge voksa? Arsa. Good girl. Mama. Enge e? Good boy. Dingpui, enge ei dawn, arsa nge voksa? Arsa. Chu boy, chu boy. Nang bang sa ne maw buai? Aksa. Tui em? Nang hoi tak um maw? Nang kipak e. Nang kha solo first a ta kha? Second. La kipak em? Tampipi ne le zi bang maw le? Hello. Hello maw, zi maw. Dessert maw. Nang me tui pawl lo di? Ha? Ha? Me tui pawl lo di maw? Pawl di dan le. Tu ki record kha lo. Bang bang sa, bang bang sa le nem va gen ti. A masapen a aksa ka ne. A masapen nai kha, a masapen na a zaw. A nina in salad maw. A thumna in malcha me pani um intin hi, khat hi pangal lol thul. Khat hi ironba a zaw hi uti. A zaw salad tawh hingpi khawm um maw. Chi le aw, chi le. Chi chu bang chi maw? Mineral salt. Mineral salt maw. Aksa kg bangzat la te? Aksa kg bangzat ka ne? Aksa kg bangzat man a ta? KG chu tam talu pua'n a maw han. Tung nai pua'n a, KG tung nai pua'n a. Okay. Kei gel dan a chu KG tung nai pua'n a âkcha hi. Oh, thank. Tu chung ah Bible châng kua thiam pen nang ta ni? An vak bâk ti mu leng ka ready. Bâk nang pali a. Ready. Lempi pin bâk aw, lempi pin. Ready. One, two, three. Bâk le. Tia tampi pi ni chu. A ro ti. Hei hi eng e? Hei hi. Dingpui, eng e? Hei hi eng e? Vawiin chu nuam i ti em? Ring deu in sawi te, nuam i ti em? I lam nasa ma ma am? Dance kha tunai in ti thei dawn em? Thei dawn lo maw? Mama. Mama, sawi du i nei em? Benediction sawi dawn mi? Maw, mama. Aw, sawi dawn lo maw? Cindy, nang tu chung ah kha bang ta la la kha? First. Bang ah? Bible individual ah. La prize kha bang ah la mang em? Bangma mang nai lo. Bangma mang nai lo maw? Gote, kum bangzat la nêk na? Kum 2. Good boy. Zoe, nang kum bangzat la nêk nai ta? Pakhat le pan. Good girl. Lami Sunday school teacher te leh nute. O baby le voksa ne hele. Ne poi, ne poi. Âksai. Nang an ne bang bawl a hung? Gen a bang bawl a hung, an ne bang bawl a hung? Nang an ne kha bang gen a hung ma, gen a le? Cobra mi te king a ne ka pha kha ding. Oh, good girl. Zolung ko la be tang o, tampi ne o. Ha? La du be la la e? I. La be di. Ngai an ni to ka. Oh. Mo na, tampi pi ba ko. Kum bangzat le ne zo di? Pathum be. Nang kum bangzat le ne zo di? Khat. Puchi, nang kum bangzat le ne zo di? Nang kum bangzat ne zo di? Pani maw, khat maw? Nang la? Khat maw, nang la? Good girl. Mama, tui bangzat ve dawn ta? Sony, i bu mi a kiting di? Ting de. Thangsimang, tu la chawi hi bang mu? Malcha me, hi extra spicy. Albert, kuang bangzat ne zo di? Kuang, hi kine le kibat ve ti. Nang la? Khat le kim. La le kuang sawp diu ko. Alex, la tokai bangzat man hem? 500 man. La kengto 30,000 man chu bangti lang bu di? Ka nei pua 30,000 man vang chu. Neilo maw? Nang, ngen ti le, nang ko, nang bang sa maw le ni? Âksa. Ai le âksa le dawk. Ka kithuk be. Ka thuk be aw, tampi ne aw. Nang class bangzat sim ta? 7. 7. Moi din thar chu. Dan la ka la ta. Zoe le la ta. Teni hi. Nang voksa maw, bawngsa, voksa maw, bawngsa maw, kêlsa maw, silsa maw la ni? Voksa. Voksa maw. Nang la? Âksa. Âksa e. Ele zi bang maw le? Zi bang maw? Ha? Fruit salad. Salad maw? Ung ke son. A gilkial tak tak la na. Ka hi e, ka hi. Sunday school teacher, tuni menu zosia hi hung gen piak leh pha ne, khat khat in. एक एक करके। बाद में, बाद में। बाद में? Bang e tu main course bang u? बाद में।